Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok sevilen bir video çekiyoruz. Bugün sizlerle farklı bir konsepte geldim. Bugün ne yapıyoruz? Kutu açılımı yapıyoruz. Benim uzun zamandan beri istediğim ama böyle olur mu olmaz mı diye tereddüt ettiğim bir ürün aldım. Biliyorsunuz ki hem Instagram'dan hem de işte YouTube'dan hem de diğer sosyal medya mecralarından oralardan paylaşıyorum. Ben şömineyi çok seviyorum. Şömineyi çok sevdiğimden ötürü de ev tipi bir tane şömine aldım. Bunu da sizlerle birlikte açmak istedim. Hem açalım hem de biraz sohbet etmiş olalım. Bugün geldi, bugün kargo geldi. Şeyma'ya da söyledim, sakın açma dedim. Ben açacağım dedim. Hem dedim YouTube'a bir tane videomuz oluşuyor. İçeriğimiz oluşuyor. Bakalım nasıl? Şöyle, ya ben büyük olduğunu düşünüyorum ama büyük de olmayabilir. 40 santim falan yazıyordu. Şöyle, ben de çok merak ettiğim sorulardan birkaç tanesini sordum. Dedim ki ev içerisinde kullanacağım, kesinlikle işsizlik falan oluyor mu veya koku falan oluyor mu? Kesinlikle olmuyor dediler. Aldığım markanın adını da alt tarafa yazarım, şu an hatırlamıyorum. Bayağı da güzel takipçiler falan da var. Güzel bir kargo yapmışlar. Hatta şöyle, galiba bugün sahibi teslim etti. Şöyle bizim çok yakınmış, 6 dakikalık uzaklıktaymış fabrikaları. Hem depoları hem de satış mağazaları varmış. Bu benim tahmin ettiğimce yakıtı, evet, şu şekilde yakıtını da aldım, 5 litre. 700 mililitre 2 saat civarında yanıyormuş. Merak ediyorum. Bakalım, kuralım birlikte. Şöyle içerisinde patlıklı sarılmış camları var. Şöyle, çok tahmin ettiğim kadar büyük değil galiba. Masanın üzerine konumlandırabilir miyiz, konumlandıramaz mıyız bilmiyorum. Şu alt kısmına ahşap, salona uysun diye, ahşap diyorum pardon, demir, salona uysun diye siyah renkte aldım. Ahşap falan da vardı, farklı modelleri de vardı. Şimdi şu şekilde bir tane demiri var. Şu alt herhalde şeyi, yakıtını konabileceğimiz yer. Şunlar bir şeyler var. Şu parçası var. Bu söndürme aparatı galiba. Çünkü öyle videosunu izlemiştim. Şimdi burada da nasıl kurulacağı, nasıl edileceği anlatılıyor. Kolyenin içerisinde bu var. Bir de bu bir anda alev aldığından ötürü şömine kibriti diye bir kibrit varmış. Bir de ondan aldım. Şimdi ben bir bakayım neler var. Kullanmadan önce talimatları mutlaka okuyunuz diyor. Yanılan ateş üzerine asla yakıt dökmeyiniz diyor. Bu önemli bir unsurmuş. Yakıt bittikten sonra tekrar dolum yapmayın. Şöyle bitti mesela, içerisine yakıtı doldurduk, yaktık. 2 saat boyunca yandıktan sonra, söndükten sonra soğumasını beklememiz gerekiyormuş. Soğuduktan sonra tekrardan yakıtını koyuyormuşuz. Yanarken de kesinlikle hareket ettirmeyiniz diyorlar. Perde, mobilya gibi ürünlerden 1 metre en az uzakta tutunuz diyorlar. Yakıt haznesi var, kasası var, camları var ve söndürme aparatı var. Aynen dediğim gibi bu söndürme aparatı şöyle üzerine koyduğunuzda sönüyormuş. Şunlar ne? Onları merak ettim ama büyük ihtimalle camların birbirine bağlantı noktası. Üstlerden koyuyoruz. Hadi şöyle yapalım. Koyalım ve yapımına başlayalım. Şunu şöyle tam ortasına koyalım. Şu camlarımızı açalım. Ya ben güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi ben bunu bayağı kullanırım. Yanında böyle çay, kestane falan mobilya yaparım diye düşünüyorum. Tabii ki Allah sağlık sıhhat verirse. Ama biraz keyifçi insanım. Keyif seviyorum. Sunu atmam büyük ihtimalle. Kaldırmak istediğimizde falan tekrardan kutuyla kaldırabilmek için. Ya bende şöyle bir hastalık var. Aldığım ürünleri falan, kutularını falan atamıyorum. Ve aldığım ürünleri de bir an önce kullanamıyorum. Özellikle kıyafet falan noktasında da kendime bir şey alıyorsam biraz bekletmeyi seviyorum.
Evet, bunlar dediğim gibi cam aparatıymış ama istersen takabiliyorsun, istersen takmayabiliyorsun. Ben şu anlık takmayı düşünmüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda sıkıntı olursa, herhangi bir şey olursa takarım. Ve şu alt yakıt aparatını direkt altı koyduk ya, o şekilde koymamak gerekiyormuş. Şimdi şunu bir tanesini ben çıkartayım. Şimdi yakıtı buraya dökeceğiz. Fullleyelim yakıtını. Ondan sonra bir camını ufaktan sileriz. Güzel konumlandırmasını yaparız ve yakarız. Ama güzel bak, şu aparatı da var. Etrafı da dökülmeyecek. Yakıtı biraz pahalı. Ondan sonra hani devamlı böyle ısıtmak için kullandığım bir şey olmaz büyük ihtimalle. Evet. Şey yaptım. Bıçakla havalarını aldım kenardan. Klasiktir. Havasını aldıktan sonra da kapağını açtık. Şimdi şöyle bir aparatı var. Büyük ihtimalle bu şey olduğu için, bidon olduğu için sıçramasın etrafa diye. Evet, şöminemiz hazır. Hazır olduğunu düşünüyorum yani. Çok bir tecrübem yok bu konuda. Bakalım, şimdi uzun bir tane şömine kibriti var, demin de demiş olduğum gibi. Yakıtını koydum, camlarını koydum, aparatın üst tarafına koydum. Bak, fazla artmış olan yakıtı sildim. Bakalım şimdi, inşallah bir şey olmasın. Ufaktan yanmaya başladı. Dedikleri gibi gerçekten hiç koku yok. Duman da yok. Ama efsane bir şekilde ısı veriyor. Kestane var mı? İlk deneyimlerime göre ben beğendim, sevdim. Hatta şu an evde de nasıl durduğunun ufak tefek detaylarını size çekelim. Benim hoşuma gitti. Bence biraz keyfini yapalım. Şimdi ben bir çay mayı demleyeyim. Çay falan içerken. Hem de biraz belki sohbet de etmiş oluruz. Hadi bakalım. Evet, keyif köşemizi oluşturduk. Şimdi keyif köşemizde de bir soru cevap yapalım dedik ekstra olarak. Ben Instagram'dan ve WhatsApp'tan videomu paylaştım. Sorular geldi. Bir yarım saatlik süre içerisinde birkaç tane soru geldi. Onları cevaplandıralım. Ondan sonra da devam edelim. Sohbetimize devam etmiş olalım. Şimdi ilk sorudan başlayalım. İlk soru, İşinden biraz bahseder misin demiş. YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun demiş. Evli misin abi demiş. Kaç yaşındasınız demiş. Bu işlere ne zaman başladın demiş. Kim bu BBÖ? Kısaca kendini ve hikayeni anlatır mısın? Neden YouTube'dasın demiş. Herhangi bir üzücü olayını anlatır mısınız demiş. Kendini 3 kelimeyle anlatır mısınız demiş. Bera Bahadır Özdeniz. Tamam, şimdi hangisinden başlayalım? Çalışma kriteri senin için önemli midir? YouTube'da fazla takılıp namazını unutma. Üzme ablanın kıymetini yazmış biri. Allah'ın izniyle kılarız. Şöyle yapalım, işinden biraz bahseder misin kısmından girelim. Arkadaşlar, ben organizasyon, reklam işlerimle uğraşıyorum. Biliyorsunuz bir şirkette yöneticilik yapıyorum. Ekstradan başka işlerle de uğraşıyorum ama onları şu an burada açıklamayalım. İlerleyen vakitlerde belki onlarla da ilgili güzel bir çalışma yaparsak onları da anlatmış oluruz. Ama şu anlık bir şirkette, kurumsal bir şirkette yöneticilik yapıyorum. Yaklaşık o şirkette de 7-8 yıldan beri o şirketteyim. Ben organizasyona ne zaman başladım? Lise yıllarında başladım. Lise yıllarında nasıl başladık? Eşimizin, dostumuzun, arkadaşlarımızın doğum günleri, kına gecelerini, işte evlilik tekliflerini falan filan yaparken böyle bu işin içerisine bulduk kendimizi. Yaptıkça da sevmeye başladık. Hoşumuza giden bir iş oldu.
Benim karakterim olarak ben biraz böyle hassasiyete önem veriyorum. Hassas yaklaşıyorum ve titizim. Ondan ötürü de organizasyonlarımda böyle yaptığım işlerde her ince noktayına kadar, her detayına kadar kontrol ettiğim için ve baktığım için o yüzden de belki bu noktalara geldik. Bu noktalarda büyük mü? Tabii ki de büyük değil. Daha göreceğimiz çok yolumuz var. Ama elhamdülillah ki şu anki yerimiz, konumuz iyi. Güzel işlere, güzel projelere imza attık diyelim. Sadece iş alanında, organizasyon kısmında değilim. Belki çevremin de, işte takipçilerim de, sizlerin de bilmediği farklı işlerde yürütüyoruz. Bunları da belki ilerleyen zamanlarda çekeriz veya yayınlarız. Bunların tabii ki de biraz altyapısının sağlam olması lazım. Kendi çapımızda sağlam ama daha böyle ayakları dimdik bastığında sizlerle açıklarız inşallah. Diğer soruya geçelim. Kaç yaşındasınız demiş. 18 Mayıs 1995 doğumluyum. 27-28 civarlarında yaşlarındayız. Evli misin abi demişler. Evet, evliyim. Yaklaşık 2 yıldan beri de evliyim. Çok evli olduğumu bilmiyorlar mı bilmiyorum. Bu sorular böyle ara sıra geliyor. Instagram'da ben özel hayatımı çok böyle paylaşmayı sevmiyorum. Bera Bahadır Özdeniz kimdir? Biraz açıklar mısın diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar, Bera Bahadır Özdeniz 18 Mayıs 1995 yılında Fatih'te doğmuş ve bu yaşına kadar hep Avrupa yakasında ikamet eden, ilkokulu hem ortaokulu Çapa Atatürk İlkokulu'ndaydım. O zamanların best okuluydu bu arada. Oraya girmek çok zordu. Ondan sonra sağ olsun Ankara'da tanıdıklarımız vardı. Yok şaka tabii ki de. Fındıkzade'de ikamet ettiğim için ufak da bir torpille de girebildik. Oradan sonra da Sultanahmet Supi Paşa Anadolu Ticaret Meslek Lisesi. İlk ticaret meslek lisesinde okudum. Sultanahmet'in direkt arkasında, caminin arkasında. Oradan da üniversiteye İstanbul Aydın Üniversitesi'ne gittim. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde lojistik bölümü okudum 2 yıl. Onun ardından da İstanbul Anadolu Üniversitesi'nde maliye okudum 4 yıllık. Ve şu anda hala devam etmiş olduğum bir organizasyon firmasında yöneticiliğim devam ediyor. Aslında birçok sorunun cevabını ben demin kendimi tutamamışım ve anlatmışım. Şöyle galiba bu soruları video açıkken bakmak daha iyi oluyor. Ben video açılmadan önce biraz böyle bir bakayım derken bütün soruları neredeyse cevaplamışım. Şöyle hatırlamış olalım. Evli misin sorusuna cevap verdik. Kaç yaşındasın sorusuna cevap verdik. Bu işlere ne zaman başladın ilk olarak cevap verdik. Bera Bahadır Özdeniz nerededir? Kimdir? Onun sorusuna bir cevap verdik. Şuna cevap verelim. Neden YouTube'dasın demişler. Ben gezmeyi, eğlenmeyi ve işimi çok seviyorum. Bunları da paylaşmayı, sizlerle paylaşmayı da seviyorum. Şöyle genel hayatımda zaten YouTube değil ama Instagram'da devamlı olarak hem iş hayatım hem gezme hayatımı bunları devamlı olarak paylaşıyordum. İnsanlar da bunları böyle paylaşırken de ben şöyle YouTube'dan çok bir beklentim yok. İşte abi YouTuber olacağım, ünlü olacağım, şu olacağım, bu olacağım falan filan değil. Bu yol içerisinde olursa olur, eyvallah. Ama olmazsa da çok üzüleceğim, çok kaybedeceğim bir nokta da yok. Ben şu an sadece anı biriktiriyorum diyeyim. İleride oturup izleyebileceğim, edebileceğim güzel bir depolama alanı, birikim alanı gibi düşünebiliriz. Bunları da sizlerle paylaşmak hoşuma gidiyor. Çünkü güzel yerlere gitmeye çalışıyorum. Güzel yerlerde vakit geçirmeye çalışıyorum. Hem vlog tadında, farklı alanlarda videolar çekmeye çalışıyorum. Bunları da sizlerle buluşturuyorum. O yüzden şu soruya da bu şekilde cevap vermiş olalım. Bu yüzden YouTube'dayım. Kendini 3 kelimeyle anlatır mısın? Demin dalga geçmiştik ama Bera Bahadır Özdeniz diye. Şimdi kendimi anlatmak gerekirse ben şöyle kendimi tanımlıyorum ama bu dışarıdan aslındaki insanlara sormak daha iyi olur. Çünkü ben kendimi biraz daha şu şekilde tanımlayabiliyorum. Ben Bera Bahadır Özdeniz olarak merhametli, ondan sonra titiz ve hassas mı diyeyim? Hassasım ya biraz. Biraz konularda alınganlık gösterebiliyorum. Maalesef bir özelliğim de var. Biraz kinciyim. Şöyle bana yapılan yanlışta çok kendimi tutamıyorum. Bu bana nasıl yapılır deyip içerime bir kin güdüsü oluşuyor. Ondan ötürü de şöyle diyelim, kini katmadan içerisine titiz, hassas ve neydi? Merhametli. Evet, şu üçü diyebilirim Bera Bahadır Özdeniz olarak. Şöyle gerçekten bu arada işlerimde çok titizim, hassasım. Benimle çalışan insanlar falan da bilirler. Biraz daha ince detaylarına giriyorum. Bence organizasyoncunun da, reklamcının da, bizim bu iş alanında çalışan insanların da iyi olabilmeleri için kesinlikle biz bir programda bile çiçeğinden tutun halısına kadar, backdrop'una kadar, ledine kadar, tırasına kadar, birçok alanına kadar her şeyin detayına ince ince bakıp
ince ince işliyoruz. Çalışma kriterleri senin için çok önemli midir? Evet, önemli çalışma kriterleri. Demin de anlatmış olduğum gibi hassas biri olduğumdan ötürü ve titiz olduğumdan ötürü çalışma kriterleri benim için önemli. Şöyle bir soru gelmiş. Giyim kuşamına dikkat ediyorsun galiba diye bir soru gelmiş. Onu şöyle bir açıklayayım. Evet, giyim kuşam konusunda biraz hassasım. Yeter lan yeter! Yeter! Giyinmeyi, ondan sonra takı, aksesuar şeyleri falan seviyorum. O yüzden de farklı konseptlerim var. Titizliğimin bir diğer özelliğinden ötürü de kıyafetlerime özen gösteriyorum. O yüzden de hazırlanmam biraz benim uzun sürüyor. Her sabahleyin kalktığımda işe giderken yaklaşık olarak bir 45 dakikalık zamanım var. Ben de isterdim rahat birisi olayım, hemen üzerine bir şeyler giyeyim çıkayım ama öyle değil. Her sabahleyin kalktığımda dolabın başında şu kombinimi yapsam, bu kombinimi yapsam diye düşünüp onun üzerinden kombinleri yapıp hazırlanıyorum. Soruların arasında makaralar var. Onları şu an yapmıyorum. Yakın arkadaşlarımdan birkaç tane makaralar gelmiş. Onları söylememek için diğer başka sorular arıyorum. YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun demişlerdi. Şöyle arkadaşlar, YouTube'dan şu an herhangi bir para kazanmıyorum. YouTube'da bazıları bilirler. YouTube'da girdiğin zaman 1000 takipçiye ulaşman gerekiyor. 1000 takipçiden sonra da 4000 saat izlenmen gerekiyor. Bunlar oluştuktan sonra senin para kazanman açılıyor. Para kazanman açıldıktan sonra da videolar izlendikçe, takipçi geldikçe, yorum geldikçe bunun kendi içerisinde bir algoritması var. Oradan para kazanmaya başlıyorsun. Ama şu an yanlış bilmiyorsam 107 civarında bir takipçim var. O da bize yetiyor. Kendi içerimizdeyiz. Bir aileyiz. Ufağız. Kendimize hem atıyoruz hem eğleniyoruz. En üzüldüğün anı anlatır mısın demişler. En üzüldüğüm an, yani çok şey yaşamışızdır ama şu an yakın zamanda akılda kalanlardan bir tanesi belki. Şöyle duam vardı, hatta bizimkiler, eşim, dostum, yakınlarım, yapma oğlum şöyle bir dua, bizi niye içerisine katıyorsun diyorlardı. Ben her zaman dua ederken şu şekilde ediyordum. Allah'ım bize toplu ölüm nasip eyle, sevdiklerimin ölüm acısını yaşatma diye dua ediyordum. Bizimkiler de kızıyorlardı. Ondan ötürü de ölüm noktasında şu an yakınlık mesafesinde dedemin vefatı herhalde beni şu an en üzüldüğüm nokta olabilir. Birisi yaz tatili mi kış tatili mi demiş. Şöyle, her ikisinin de bence güzelliği var. Yaz tatili gerçekten havuzuydu, deniziydi, manzarasıydı falan ama kış tatili de bambaşka. Kış tatilinden kasıt, ben yağmur ve karı çok severim. Kar yağdığında işte şömine falan olursa etrafında oturacaksın, dışarıda lapa lapa kar yağacak. O da çok bambaşka bir tatildir ama yaz tatilinde tabii ki de yeri bambaşka. İsminin anlamı ne demişler? Arkadaşlar, ismim Peygamberimiz sahabelerinden birinin adı yiğitlik seçilmiş kişi demek. Şöyle, ben geçen sene baktığımda, bu sene bakmadım ama geçen sene baktığımda Bera isminden Türkiye'de 50 tane vardı. Şöyle, hani ilk isimlerden olabilirim. İsmimi de o yüzden çok seviyorum. Her yere de neredeyse kazımak istiyorum. Bera Bahadır Özdeniz olarak her yerde de kullanıyorum. İnsanlar duyduğunda ilk tepki olarak ne falan filan diyorlar. Berat mı diyorlar, onu diyorlar. Ben de bunu her seferinde Bursa, Edirne, Rize, Adana olarak açıklamak zorunda kalıyorum. Ama bence güzel bir isim. Arkadaşlar, güzel bir soru daha geldi. Emre abi yeni videolarda olacak mı? Çok özledik demişler. Emre çok sevdiğim bir kardeşim, dostum. Şöyle videolarda olacak inşallah. Şu an onun bir tatlı telaşları var. Nasip olursa yeğenimiz olacak. Yeğenimiz doğduktan sonra Emre'yi hemen bir koparacağım, oradan yeni videolar çekeceğiz. Bir soru daha gelmiş. Abi neden devamlı Adana Şark Sofrası diye. Aslında arkadaşlar şu şekilde, Adana Şark Sofrası benim dostumun mekanı. İstanbul'da Gazi Osman Paşa'da Karayolları'nda bulunan bir restoran. Mahsun da oranın sahipleri, babası Mahsun, kendileri Adana'dan geldiler. Benim liseden beri arkadaşım. Liseden beri hiç bağımızı kopartmadığımız bir şekilde, hani insanın normalde kan bağı olması lazım ama kan bağı olmadan bir kardeşim diyebileceğim, dostum diyebileceğim bir kişi Mahsun. O da sahibi olduğundan ötürü de, bizim de işte Sultan Gazi'de falan etrafında işlerimiz olduğundan ötürü devamlı olarak gidiyoruz. Mahsun'a da ziyaret ediyoruz ve onunla da vakit geçiriyoruz. Para mı aşk mı diye bir soru gelmiş. Bir de abi çok mu zenginsin demişler. Şu şekilde, para mı aşk mı? Bence zor bir soru. Şu şekilde yani. Aşk eyvallah. Sevgi her zaman zaten olması gereken durum. Parada
sağlığın, seyahatin, huzurun, mutluluğun olmayacaksa paranın hiçbir önemi yok. İlk önce tabii ki de sağlık, seyahat, mutluluk, aşk, huzur, iman olacak ki onun ardından da para olsun. Birlikte olurlarsa zaten tadından yenilmez. Rabbim bizlere öyle ömürler nasip etsin diyelim. Abi çok mu zenginsin sorusuna şu şekilde, abi zenginlik değil bence, gönül zenginliğimiz var. Zenginlik her kişiye göre değişebilir. O yüzden bizim gönül zenginliğimiz var. Gönlümüz açık, elimiz açık. Rabbim kimseyi arattırmasın diyelim. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Hem sohbet ettik hem kutu açılımımızı yaptık. Şöminelerimiz de yanımızda. Şöminenin yanında da bayağı sohbet edesim varmış. Aslında bunu belki beğenirseniz devamını çekeriz. Böyle soru cevap yaparız kendi içerimizde. Biz biraz da şimdi şöminenin hem keyfini çıkartmış olalım hem de çayımızı içelim. Beni şimdiye kadar, bu zamana kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Beni beğenmeyi, yorum atmayı